Assalamualaikum syedara. Kana konsel lom di Banda Aceh ko. Geupeugah baroesa han jipeuduek konsel di Banda Aceh hareuem. Hareuem peuduek konsel di Banda Aceh, di Aceh. Peue hana iboh yum haba ulama peue? Hana hargai ulama nyoe di Aceh peue? Soe ulée-ulée nyang peuduek-peuduek konsel, nyang setuju konsel-konsel di Banda Aceh? Hana iboh yum lé ulama di Aceh, cukôp gawat ka udeb. Dahai di Aceh Timu, khusus di Aceh Timu lôn peugah nyang lôn teupeue, Abu Paya Pasi ka lheueh geupeugah, geufatwa bahwasanya bèk na konsel di Aceh lé. Ha, bah. Abi Muslim keu nyan cit, kiban geu-ôk, kiban geumeusu watèe nyan. Watèe baroesa. Geujak demo baroesa. Bahwasanya han jipeuduek konsel di Aceh. Hana iboh yum lé haba ulama peue uroe nyoe. Nyang keu meukateun-meukateun luwa iba u Aceh keunoe. Jeuet tapeuduek acara-acara nyang keu han jeuet di Aceh. Tapi beusesuai dalam syariat Islam. Geutanyoe Aceh beumeuri Islam bacut. Beumeuri ureueng meugama, ureueng meuadab. Nyang peurtama, pisah teumpat nyan inong ngon agam. Nyang peurtama, peugah, nyan peuduek acara, jeuet. Nyang keudua, bèk acara goyang-goyang nyang beulagu-beulagu lagèe bak video saat nyoe. Neukalon cara meutuah. Na neukalon? Kon keuteun luwa nyang goyang-goyang keunan. Teungoh malam, aneuk-aneuk dara. Pakon han peuduek nyang manfaat mantong. Bahkan geupeuduek ceramah mantong di Aceh. Keupeue meucéh konsel tapeuduek di Aceh? Tajak goyang-goyang, eh? Khusos tapeugla syariat di Aceh. Nyoe kiban cara lé tamupakat ngon peumeurintah. Nyoe na reuncana kan ulama-ulama se-Aceh keuneuk pakat deungon peumeurintah untuk tapeukokoh syariat Islam beukuat di Aceh. Geupakat peumeurintah. Uroe nyoe takalon dalam peumeurintah. Kiban nyang galak droe peugöt. Takot teujadi nyang ka deuh lam peungalaman nyang teujadi di Aceh, takot. Nyang peugah syariat, ureueng nyang langgar syariat, awaknyan lom. Takot lagèe nyang teujadi. Meunyoe hana geubeudôh ulama-ulama Aceh, MPU Aceh, untuk bersuara, untuk geujakkan aneuk-aneuk dayah, jipeuduek-peuduek konsel nyan di Aceh, demo ju. Nyan sang insya Allah ka deuh. Lagèe lôn peugah tanyoe. Meunyoe peuduek konsel soe jeuet, bèk peuduek jak goyang-goyang na. Peuduek lah haba manfaat. Tapeugah ceuramah-ceuramah. Tahôi Ustaz Abu Somad keunoe u Aceh. Ayue ceuramah. Pakon han jeuet. Hana meucéh tajak goyang-goyang na. Dahai Abi Muslim di Aceh Timu, Mujahidin. Abi Mujahidin ka lheueh fatwa, ka lheueh demo baroesa, bèk na konsel di Aceh. Ha. Meunan cit ureueng-ureueng Aceh, seluruh Aceh, beuseumangat jihad geupeugah. Seumangat meurdehka. Beutatem peujuang syariat nyoe di Aceh, bèk taubok-ubok kiban nyang galak ureueng awaknyan. Nah, Abu Paya Pasi na fatwa cit bahwasanya jih bèk na lé konsel di Aceh. Ha. Bèk ajak keuributan lé ngon rakyat Aceh. Sungguh damai rakyat Aceh nyoe. Uroe nyoe nyang peugöt karu ureueng droe nyoe, peugah rakyat Aceh brôk akai. Hana brôk akai rakyat Aceh dan rakyat Aceh hana geujak poh gob. Ya memang gob hana jak poh tanyoe. Hana brôk akai rakyat Aceh. Kecuali ka peubrôk akai lé awak. Lôn himbau kepada MPU Aceh, lam MPU Aceh nyan ulama tu. Ya bahwasan jih nyang konsel di Aceh hareuem. Tulông terangkan beutôi-beutôi. Nyoe nyang carông neupeugah lé ureuëng droeneuh. Nyang carông neupeugah hareuem ureuëng peujuang awai. Nyan nyang carông, sabab hana soe lawan. Tapi nyoe Komisaris di Aceh nyan meutang-tang deungon Kapolda, maka jih hana jeuet peugah hareuem.